curse that held Uma proved hard to lift, but Yennefer and the Witchers managed to do it. The ugliest man alive revealed himself to be not man, but elf, and an elven sage at that. Avalach, for this was his name, was the elven mage who had helped Ciri flee the hunt, then hidden her away on the Isle of Mists. ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nts.Channel นะครับและในวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม The Witcher 3 นักล่าจอมอสูรนะครับพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่86แล้ว ยาวนานเหลือเกินนะครับจากเมื่อวานนะครับเราค้นพบข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ใช่ไหมด็อกเตอร์พยายามช่วยเหลือลูกของเขาจากการกลายพันธุ์นะครับแต่ว่าผลกลายเป็นยิ่งทำให้แข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้ววันนี้ผมจะต้องมาเอาไข่ตะขาบครับเพื่อว่าจะช่วยในการกลายพันธุ์ของผมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นตะขาบนี่ก็ฆ่าไม่ง่ายฆ่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับกดผิดไอ้นี่เป็นไงไอ้หนูมีโฉบDLC นี่มีแต่อะไรที่ฆ่าลำบากแต่ผมว่ามันก็ดีนะที่ผมไม่ไปเนื้อเรื่องซิริก่อนแล้วก็มาได้ของดีๆแล้วก็สุดท้ายไปสู้กับวายหันน่าจะโอเคนะบางทีผมรู้สึกว่าความซุกซนของผมเป็นเหตุนะยังไม่ตายหรอโอเคได้ไหมไข่ยังไม่ได้หรอยังไม่ได้หรอครับไม่มีหรอต้องไปต่อหรอไปต่ออ๋ออันนี้ห้องวิจัยอุ๊ยอันนี้ห้องวิจัยด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์สิเขาเป็นศาสตราจารย์แถวนี้เหรอตรงไหนฮะอ๋อนี่เรียบร้อยวางลงในเครื่องตรงนี้เหรอเครื่องไหนครับนี่เหรอ
ฝั่งนี้ถอดเสื้อผ้าและเปิดใช้เครื่องประดิษฐ์ต้องถอดออกหมดก่อนใช่ปะถอดออกให้หมดโอเคเขาบอกว่าถอดเสื้อผ้าและเปิดใช้สิ่งประดิษฐ์นะครับโอเค Intriguing as Professor's mutagens might work on me as they did on his son. Well, time to find out. จะเป็นซุปเปอร์แกรอหรือเปล่าฮะเป็นไงบ้างลุงดูหน้าฮะคุณได้ปลดล็อกระบบการกลายพันธุ์นะครับระบบนี้คุณจะได้รับความสามารถเพิ่มจากปกติทำให้ได้เปรียบมากขึ้นทั้งสู้กับคนและมอนสเตอร์เสร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอครับอันนี้คือแค่นี้เลยล่ะกลับมาใส่ชุดโอเคดาบจะดาบนี้ไปก่อนก็ได้โอเคของกินต้องใส่หมดเลยนะใส่หมดเลยใส่ใหม่หมดเลยยาต้านพิษโอเคอันนี้ถือว่าดีนะอันนี้เป็นเนื้อผมไม่ได้เก็บสะสมเนื้อมานานแล้วนะจากเนื้อแบบเฟ้ออ่ะเสร็จแล้วเป็นลูกระเบิดประมาณนี้แล้วกันแล้วก็คบเพลิงมีในหมวดนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ใช่อ๋อนี่ไงใช่โอเคไปกันเสร็จเรียบร้อยแค่นี้นี่นะ แต่ก็น่าจะโอเคแล้วแหละคิดว่า A power cell for portals feels dead. Maybe a sign will revive it. เดี๋ยวนะผมต้องหาอ๋อนี่ไงนี่โอเคเควสสำเร็จต่อ
ต่อไปไปเควสไหนดีขอดูเควสลองแป๊บหนึ่งนะครับ35เคไปเควสนี้ก่อนแล้วกันใครไหมอยู่ในเมืองโอเคอยู่ในเมืองนะครับแกรอเก่งขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะอาร์โรสพี่เป็นนิวแกรอนะน้องแต่ไม่รู้ว่าจะดียังไงหรือเปล่าหมีอู้พี่หมีมันเป็นเพราะดาบด้วยใช่ไหมมันเป็นเพราะดาบด้วยแล้วก็เป็นเพราะเอ่เราไปอัปเกรดชีวิตมาด้วยหรือเปล่า อัปเดตการกลายพันธุ์รู้สึกว่าพี่หมีตายแบบง่ายมากแต่ว่ามันมีป้ายบอกทางไหมเนาะมีป้ายบอกทางไหมSlow now. ถนนหนทางวิ่งมาอย่างมั่วๆก็เจอถนนวิ่งมาเจอป้ายบอกทางสักอันไหมแต่เขาคงไม่ต้องใช้แล้วมั้งใกล้ถึงแล้วนะเนี่ยไปรถอยู่นี่รอนะออกมาทีไรนี่คือมืดทุกทีเลยนะมืดไวจริงจังแต่ผมถือว่าดีนะไปเควสเมื่อกี้ก่อนไม่ต้องหรอกอีกเหลืออีก200กว่าไม่วาร์ปแล้วก็ได้ตอนนี้ผมเบี้ยวเท่าไหร่การกลายพันธุ์กด Y เพื่อเปิดอู้การวิจัยการกลายพันธุ์อันดับแรกต้องค้นคว้ามันเสียก่อนถึงจะทำได้นะครับการวิจัยการกลายพันธุ์สมบูรณ์คุณต้องอุทิศจำนวนแต้มความสามารถอืมอันนี้ศาสตร์กลายพันธุ์ไม่พอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมขอดูศาสตร์กลายพันธุ์แป๊บหนึ่ง
คือนานมากแล้วผมไม่ได้มาสร้างนะครับแต่อันนี้ไม่ครบแต่ผมรู้สึกว่าสารกลายพันธุ์สีแดงอะเงื่อนไขมันเยอะจังโอเคโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาสร้างแล้วกันไหมเนาะขอดูตรงนี้หน่อยได้ไหมเอ่ยนี่ไงเออเปิดใช้งานไปเลยสามารถใช้เพียงช่วงเวลาหนึ่งอ๋อโอเคแต่ ability ไม่พอโอเคดังนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะก็ไปศึกษาแป๊บหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของผมนะ Witcher, I've a matter of prime urgency and import. I ครับ must ผม speak to you. แป๊บหนึ่งนะ ขอซ่อมชุดก่อนได้ปะซ่อมชุดซ่อมดาบแป๊บ Around here, it's wine, wine, and more wine. With Me, the I heft of prefer my hand brandy. and the mighty cry. Ah, a professional. I like to trade with your kind. You actually พวกมืออาชีพ appreciate quality workmanship. What have you got there? ผมดีกว่ามั้งขายอะไรได้บ้าง มีแต่ดาบอย่างดีอ่ะตอนนี้ ยังไม่มีอะไรขายเลยครับโอเคแล้วก่อน So long. With the heft of my hand and the mighty cry. I bound to steal. ไปตามเควส Around here, it's wine, wine, and more wine. But me, I prefer brandy. Witcher, I've a matter of prime urgency and import. I must. ได้อยากคุยอะไรล่ะ Your wound. Feeling better? It's healing splendidly, though I am to avoid trouble for some time. To be frank, that is precisely why I wish to speak with you. Want me to stand in for you? Take on some trouble on your behalf? That could very well be the case. You see, there is a maiden, nay, a lady,
I suspect someone's cast an ill ต้อง spell คำสาป on เหรอ him. A curse, perhaps. Let me guess. She suddenly grew cold, haughty, and distant, though the night before she was flirtatious and alluring. Tut tut, Witcher. You jest, yet the matter is grave. Though true, the lady in question is dear to my heart. I shall not deny it. I fear she has fallen victim to ill magic, and knows no one she could turn to for help. What makes you think she might be cursed? You must keep all I say to yourself, I beg you. I would never dare to be so indiscreet normally, yet I'm troubled about her, for her. โอเคที่ไม่บอกใครเนาะ Vivian shuns the company of others. Though the fairest maid at court, she keeps men at a distance. I thus determined I would resort to trickery. Trickery? That even befitting of a knight? In war, yes. And what is love if not battle? As it were, one evening I crouched in hiding outside her seamstress's home. As Vivian emerged from it, I too emerged, ever so gently but convincingly collided with her, then promptly offered to escort her home. She consented. At first, all augured well. I proposed a more scenic route. She agreed. I made kindly forays into conversation, and she even began to respond as we neared the end of our route. Then suddenly, mid-speech, from her mouth there flew a most hideous shriek. I stopped stone cold in my tracks while she turned red, then promptly ran off. คือ I did not give chase คืออะไร at the time. อะไร I เสียง attempted ประห to ลาด approach her on several ensuing occasions to learn what had happened, for I feared she had become entangled in some trouble. I noted that often, come night, she ventures into the woods, where I've seen her walk about a glade near a pool. I've striven on occasion to follow her, but lost track each time. It seemed then อยู่ๆหน้าก็สว่างขึ้นมาคืออะไรฮะ notice any other strange behavior, additional symptoms? No, Vivian's avoided me wholly since the first encounter. But folk gossip. What about? They say she's secretive, that no one ever sees her after dusk, that she's wont to suddenly disappear. Nothing unusual about any of that. Sound you heard. She might have just had a sore throat. Had I thought it possible the sound was natural, I never would have taken up your precious time. Tell me more about Vivian. Who is she? What's her story? She's Her Enlightened Highness's lady-in-waiting. Her mother was a lady-in-waiting. Her father, a knight. That is all I've learned, for the Duchessa grows angry when asked about her. Vivian spends her days within the palace walls. Yet we are in luck, for she has been named the tourney's patroness this year. Thus, each participant will be granted an audience with her. Got a problem then. See, I'm not a participant. I've devised a solution already. You shall take my place in the lists and thus gain the chance to speak to her. I was looking forward to winning the tourney, very much so. Yet for Vivian, I am prepared to sacrifice anything. รักขนาดนั้นเลย This tourney, how's it work exactly? It is the year's grandest and most important contest. Knights from all corners come to face off for the grand prize. And more importantly, อะไรก็เพื่อเกียรตินะอัศวินอะ a demanding test of knightly prowess in horsemanship, marksmanship, and fencing. I qualified for the first time, had great hopes of winning. Yet... Yeah, I get it. Anything for Vivian. อ่ะคุยกันเรื่องเงินรางวัลนะฮะ job this. Not often I gotta take part in a tourney to fulfill a contract. Fee can't be anything ordinary either. I'm no magnet to command heaps of coin, but naturally I shall award you a just amount. How much do you demand? ครึ่งหนึ่งได้ไหม600อะเพิ่มมา100 เหรียญ Agreed. That is an amount I can indeed muster. อ่ะ Fine, I'll look into it. Gotta admit, piqued my curiosity.
I shall be forever in your debt. Now, we must ensure you are not eliminated from the tourney before you can meet Vivian. Meaning? Could you show me how you shoot, ride, and fight, perchance? And you must learn the tourney rules, know how to apply them in practice. I did not mean to suggest I doubt your abilities. Everyone must train, even a witcher. ดีครับ Besides, the tourney ฝึกซ้อมก็ contests ดี will นะ surely differ, require skills you don't usually apply, races above all. The choice is yours. Where shall we start? อ่ะซ้อมเป้าครับ Marksmanship. Feel I need to do some shooting. Come with me. ไป The marksmanship contest shall pit you against another with the best time and score. He who hits all his targets first wins. Hope my aim's as good as that Cupid's who shot you. Sometimes when you speak, ถึงแล้วล่ะ hit the red targets. ยิ่งไม่ถนัดนะไอ้ยิงเลยเนี้ย Surmounting the Pera murder. A knight so honorable, so esteemed. Once more. อ่ะ Gladly give it another try. ห้ามพลาดไปโดนตัวสีเงินใช่ปะโอเค Once more. พอแล้วแหละ Done enough shooting. Where to now? If you wish to know my thoughts, were I you, I would train on the race course ahead of all else. อ่ะโอเค Let's do some riding. Roach will like that. Excellent idea. รถต้องชอบ Come with me. ไปดิ วิ่ง The tourney's race differs from others you might have taken part in. You shall not ride against any opponent. How's it a race at all then? It's a race against time. The true track แข่งกับเวลา begins in วิ่ง the ไป arena, รอบ runs round the tourney grounds, then finishes again in the arena. The training track, however, lies beyond the arena. We shall go there now. Rolling on an empty stomach. ๆ ตรงนี้เหรอครับ ถึงยังเนี่ย ไกลจัด All is ready. Now listen, for it can be quite a challenge. Along your route stand dummies and targets. The dummies you may cut with your blade. The targets you must hit from your crossbow. The time you have to complete the course shall increase each time you land a strike, be it with blade or bolt. It may sound simple enough, yet I've seen many a knight fail this contest and hang his head in shame. During the race คิด proper, ผิดคิดถูก judges เนี่ย throughout the course shall tally your points. คิดผิด For คิด now ถูก you เนี่ย may ride unperturbed by those matters. That's it, Roach. ยิ่งไม่ค่อยถนัดด้วยนะ การสู้บนหลังม้าเนี่ย เอโอ้ผิดผมไม่เห็น
เอาไปไม่ได้ คือต้องตรงนั้นก่อนใช่ไหมต้องรอดตรงนี้นะอ๋อมันไม่ให้ไปเพราะว่ามันต้องอันนี้ก่อนแล้วแสงแดดก็แยงตาด้วยนะโอ้โหอะไรติดอะไรแป๊บหนึ่งคือติดอะไรเนี่ย Run, Roach. คือทำไมไปไม่ได้คืออะไร Roach. คืออะไรไปไม่ได้ฮะ Will you give it another go? I can set out more dummies. แค่ลองอีกสักครั้ง ลองอีกสักครั้ง คือทำไมมันบั๊กวิ่งไปไม่ได้ครับ Practice makes perfect, even for witchers. Run, Roach. ออกจากเส้นชัยหรือเปล่าอันนี้คือเส้นชัยคือเมื่อกี้เส้นปากมันบอกผมมาตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอก Let's go. อุ้ยฟันไม่โดนนั่นไงอ๋อเข้าแล้วเข้าสุดจุดเช็คแล้วโอเคโอ้ยอะไรยากจังเลย So, have you had enough, or do you wish to ride again? อ่ะอีก No harm in going again. Practice makes perfect, even for witchers. ถ้าผู้ชมใจเย็นๆกับผมนะโอเคโอเคเอาเมื่อกี้มันบั๊กหรือเปล่าเอา Whoa there, Roach. ยิ่งไม่ถนัดอยู่นะไปเร็วโรสNot so fast, Roach. Will you give it another go? I can set out more dummies. โอเค No harm in กดอีก going สักรอบ again. ครับ Practice makes perfect, even for witchers. ฟัน2ยิง2โอเค Run, Roach.
เอ้า Not so fast, Roach. บางทีการสโลว์ก็ทำให้กะผิดพลาดได้เหมือนกันนะโอเคตรงนี้แหละแดดมันแยงตาเนี่ยอุ๊ยอีกแล้วไล่กันกับไอ้จุดนี้เนี่ยใกล้ไปก็ได้โอ้โหใกล้ไปก็ไม่ได้จะขี่ม้ายิงด้วยนะปกติก็ยิงไม่ค่อยจะเก่งควบคุมม้าก็ไม่ค่อยจะได้แล้วก็ดูครับแล้วจอยไปโรสทำไมกดวิ่งยากนักหนาฮะโอเคไปลองกันในสนามประลองจริงกันเลยเสียเวลา So, have you had enough, or do you wish to ride again? อ่ะพอละ Had enough. Rather not wear my horse down before the real race. Where to now? อ่ะฝึกต่อสู้ครับ Nice to swing, do some footwork, work up a sweat. Very well. We shall practice infantry combat, one-on-one. Each knight opts for his own method. Rainfarn, for instance, fights halberd in hand. Come with me. อ่ะ You will team with other knights to fight. The clash simulates a true skirmish during battle. Come the end, you shall fight a duel. It will determine your place on the podium. I always liked the duels the best, but now I can think only of my Vivian. In the end, it is good you will replace me. I sense I would simply be distracted this time. As punishment for our sins, we have Spy from Boers. ที่นี่เหรอ ตรงไหนวิ่งนำไปเลยไม่ต้องรอ Stand เอ at the อ ไม่ center ต้อ of งรอ the พี่ ring. เนาะ A knight will approach and challenge you. By my troth, it is the Witcher who saved us from You wish woe. to spar? Why not? A knight, dear children, is a peculiar cross between a loose woman Come on, come closer. อุ๊ย and a plowing. อื้อหือได้แล้วเหรอ Do you wish to practice fighting a moment longer? อ่ะ ขออีกที Could probably use some more practice. Usually fight monsters, not knights. Witcher act always with reason. You wish to spar? Why not? อุ๊ยอื้อหือไม่มีทีท่าว่าจะโจมตีเลยนะ I expected you to do well, but not that well. อ่ะ พอละ Think I've seen enough. Sorry to be blunt, but the simplest Witcher contract demands more skill than this kind of combat. Now you must go to the inscription tent. Honor and glory are all true and good, but your scrolls must be in order. โอเค Life, son Milton, you left us too soon. The sun unto song shall know. I stock the lard of the Duchessa herself. Once I close this shambles down. ไปที่เต็นท์ลงทะเบียน Do you like it here?
แกรออาบน้ำบ้างไหมเนี่ยหรือว่าอาบตอนเฉพาะ ตอนลงไปว่ายน้ำฮะเต็นท์นี้ใช่ไหมแอบเก็บของเขามาอ่านด้วยลุง Greetings. Want to join the lists? Naturally, we must first see to formalities, however. At Guillaume's request, I have looked into your personal history in its heraldic aspects. Really? ค้นดูวงตระกูลด้วยเหรอ With My findings show you may take part as Geralt of Rivia, what a surprise. or as the Honorable Ravix of Forhorn. It's not every year we have a combatant who can boast of 2 crests. Which do you prefer? ให้เลือกเหรอขอถามหน่อย Kinda curious what you could have learned about Geralt of Rivia. In the year 1267, a certain Geralt, a member of the Witches' Guild, was knighted by Queen Meve and dubbed Geralt of Rivia. This was in honor of his distinguished service at the Battle of the Bridge, said structure spanning the Yaruga. But I wager you know of which battle I speak. Yeah, those were the days. Kahir and I led a fistful of Nordlings against an entire Nilfgaardian battalion. Won that battle just because we absolutely had to cross the river. Ravix of Forhorn? How'd you manage to dig that up? Here in Toussaint, we treat heraldry very seriously. One visit to the ducal archives. That is all I needed to acquire the necessary information. Ravix of Forhorn was the name under which you attended a feast honoring Princess Pavetta, daughter of Queen Calanthe of Sintra, on the occasion of her 15th birthday. ที่มาของ That's actually right. 2 ชื่อนะครับงั้นผมก็เอาแกรอยแห่งริเวียก็แล้วกันเพราะแกรอยก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดนะครับ About to fight under a false name. You may now take the shield bearing your crest. I'm a witcher. Shields aren't something witchers ever use in combat. Who mentioned using it in combat? Not I. The shield commemorates your participation in the tourney. เก็บไว้เป็นที่ระทึกหรอ As a souvenir. In that case, ได้เห็น thanks. ไหม ท่านผู้ชมผมติดพูดคำว่าที่ระทึกนะความจริงมันคือที่ระลึก You will allow me to tell you about them. ผมจะบอกว่าที่ระทึกตลอดเลย Guillaume told me a bit about the contests. Rather make sure I'm clear on them, though. An admirable thirst for knowledge. There are contests 3. A shooting range, where you will compete side by side with an opponent. ใครยิงเสร็จก่อนงั้นเหรอ During which you will seek to complete the course within a specified time. Any targets hit with bolts or dummies felt with blade will increase the time you have. Finally, the group melee in the arena, crowned with a duel against last year's champion. As each contest ends, its results will be posted on the board outside my tent. This way all will be apprised of who leads at any given moment. Convenient. Gonna come right out with it. I'm a sucker for prizes. The winner of each contest shall receive a trophy. Whoever has the best result once all contests have played out shall face last year's champion in a ก็ final เขียนแล้ว duel ก็ for ชื่อเสียง glory แค่นั้นเหรอ and the title. Should you defeat the reigning champion, the grand prize will be yours. This year, a sword forged especially for this occasion by the one and only Cornelius of ได้ดา Asengard, บเหรอ a famed master weaponsmith. Her illustrious highness had it brought all the way from Nazaire. You say something about vows? As is our custom, knights make vows to which they hold for the duration of the tourney. Each swears on something which to him represents his most cherished virtue.
อ่ะโอเคเรียบร้อย Feels like I know everything I'd ever want to know about chivalric tourneys. Splendid. In that case, you must make your vow. Upon what would you like to swear it? จะเลือกคำสาบานเหรออ่ะตัวหญิงอันเป็นที่รักของข้า I vow on the love of my lady, Yennefer of Vengerberg, to respect the chivalric เยน virtues. นิเฟอร์ฮะ May the gods succor you in your endeavors to overcome. Sign here, please, then fill out these forms. That is all I need from you. Now, as arranged by Guillaume, you shall be fitted with appropriate armor for the tourney. Shiny. You have also been assigned a tent for the tourney's duration. It stands near the arena. Good luck. ใส่ชุดนี้เหรอโอ้โหแปลกตาฮะแกทอบอกอึดอัดโอเคโอ้ sorry ไม่เห็นฮะ ใส่ชุดก็เลยแบบเปิดให้ผมจะลังเลไม่ได้นะโอ้โห Geralt, well, I'll be. Have you decided to turn knight errant? All jesting aside, here on a job. You in the tourney too? Am I? Ha! I shall square off against Rainfan of Atre. I saw him just moments ago, a nervous wreck, stuffing his nose with fish steak, no less, as if that would aid his determination. Guessing that's against the rules. But who's to tell the Nilfgaardian what to do? Listen, Geralt, I've a tip for you. The timing of your marksmanship duel is such that you shall have the sun in your eyes. Makes no difference to me either way. Nor will it give you any pleasure. Since, as it is, we must both wait, play me in a round of Gwent. Should you win, I shall swap with you. To me, a southerner, the sun is no เว้นอีก hindrance. แล้วเหรออ่ะเล่นก็เล่น Never turn down a round of Gwent. การดพิเศษอะไรไม่เห็นมีเลย เอาออกสักอันก็ได้ไอ้หมอนี่ มีเยอะเกินบางทีอ่ะเริ่มเกม อันนี้แล้วกัน อ่ะ หนาวเหน็บฝ่ายตรงข้ามผ่าน อ่ะ ผ่านเหรอ โอเคผ่านด้วย
อ่ะลุงไปอ่ะล้างสภาพอากาศสิอ่ะเฮ้ยค่าก็มีค่าก็มีเหมือนกันผ่านก็ได้ตานี้ยอมแพ้โอเคมาดวลกันตานี้โอ้โห15เลยเหรอเยอะสุดก็น่าจะเป็นพวกนี้แหละนั่นไงเสือกรู้อีกแบบนี้สิI congratulate you. We shall swap as agreed. We've passed the time rather nicely. Lady Vivian should appear forthwith. I'm off to face my first challenge. Good luck. ผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะหรือเปล่าอ่ะผมขออนุญาตเซฟไว้ก่อนได้ปะFair knights, I salute you. The honor and duty of tourney patron have fallen to me this year. Fight honorably, so that I may bestow upon one of your number the tourney's grand prize. You have sworn your vows. You have readied body and soul. The time has come to test them. มาดูกันแข่งขันนะ Behold Horm Akispark of the Mächtigen Royal Line. His name's quite the mouthful, a true challenge to rhyme. His targets to be hit centrally and true แข่งกันยิงใช่ไหม are the ones in blue. Against him new blood, a knight unknown till now. Sir Geralt of Rivia, give us a bow. The targets he must with his quarrels thread are red. May the better man win.ผมไวเป็นของพิศาจฮะผมไวเป็นของพิศาจเลิกจะล่อ Like a lover ghostly clasping but one fair cheek,
Geralt's half strewn 'twixt joyous victory and bitter defeat. Geralt jumps ahead, leaves the others behind. Do I see this horse? Am I out of my mind? โอเคลุ้น Sir Geralt of Rivia has trounced his foe, pounded him soundly, immersed him in woe. ได้อะไรหน้าไม้ติดสัญลักษณ์ด้วย Your prize, sir. A crossbow adorned with your crest. I congratulate you. Thank you, my lady. Would you tell me about the other prizes? Alas, I cannot devote more time to you than to the other combatants. I have duties to attend to. Forgive me. My medallion's vibrating strongly. Can only mean one thing. Magic. The explanation is disappointing, I'm afraid. The fragrance I use, it's mixed by a sorceress. ต้องมีอะไรสักอย่าง To นะ an ครับ opponent such as you is a victory of its own. Accept my congratulations. ด้วยเกียรติของอัศวินใช่ไหม Thanks. Good work! In the interim, I managed to determine which tent Lady Vivian occupies. Perhaps you could find a clue within it. You're right. Vivian's cursed in some way. Sensed it when she opened the tourney. In that case, we've no time to lose. Let us go. ไปไป Yeah, let's go now. This is her tent. You must look inside. Search it. I shall hoot like an owl should someone approach. เดี๋ยวตรวจสอบครับ Claw marks, that's clear. Not sure what beast left them, just that it's big. Oh, fair Vivian. Thou hast dove's eyes within thy locks. Jar Thy of lips concealing are ointment. breath of scarlet. Powerful magic at work here. Breasts are like... เกตตรงนี้ Oriole feather. Vivian keep a bird as a pet? No sign of it here, if so. Bruxay tend to be fond of birds. Airs and salts. Used to make compresses. Someone approaches. Quickly! You were supposed to hoot. We shall speak later. We must return to the tourney now. It's time for the second contest. Sirs, what seek you in my lady's tent? Inspiration? Be gone from here. โอเค เดี๋ยวขออ่านหนังสือก่อนได้ไหม อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นี่ ใช่บันทึก Why were you in there? แค่นี้ใช่ไหม บันทึกก่อนได้ไหม กลัวแพ้มากเลยขี่ม้าโอเค Strapping lads. ขี่ม้านี่กลัวมากเลย Dragon's eyes on a stick. Behold, gallant knights and ladies decorous. Gaze at the host assembled before us. Look upon chivalry's best and most storied. Come from far lands, here to seek glory. Hear now their names as I shout them aloud. Savor their titles, of their presence be proud. Palmerin, the Baron of Longfall. Linus of Metina. Rainfarn of Atra. พวกนี้กาด Horm Makaspark of Meicht. Domir of Troy.
𝙇𝙞𝙠𝙗 in ลิป service การ์ to ด the เหมือนกัน Duchess. Delwyn of Craighill, Count Tai of Dondau, Ansay of Lyria and Rivia a Prince. มีเจ้าชายด้วยเหรอ Geralt of Rivia. For Gregoire of Mount Gorgon, let out a roaring cheer. The faint fire of silence, Tawny champion from last year. Today's winner of contests, his victory to secure, shall face Sir Gregoire in a challenge severe. Does ignorance demand a bard intercede? Does someone need telling how Tawnies proceed? ไม่พูด How dare you enter a tourney for nobly born knights? Your knighthood came through the grace of my mother Meath, Queen of Lyria and Rivia, whom you treacherously deserted mere days later. Your presence here is an offense to my honor. And yours is an offense to my eyes. If you're done, step aside, Prince. The Tawny's protector, the mate Vivian. Her beauty entrances both beasts and men. ดูหน้าตาลอยๆ My เนาะ heart's greetings, dear knights. May my grace guide you and show you the path of honor, valor, and glory. Accept my wishes of good fortune, sir, and devote all your strength to the tourney, and only it. The time has come for you, Sir Knight. Mount your steed, swift be your flight. Ladies and gentlemen of lineage illustrious, soon steeds shall swarm like ants most industrious. To beat time's passage they'll ride like the gale. What a sight to behold, what a lark, what a tale. Before us Geralt from Rithia come, fast as the คนแรกคือผมเหรอ bright as the sun. ซ้อมมาแล้วนะ And he's up! With a thunderous roar, who pounds the ground? No legion of drummers could make such a sound. ไหนละศัตรู Keep your eyes peeled for the hands. เดี๋ยวโรสอย่าเพิ่ง alert โรสจ๋าโอ้ยโรส Witcher, good luck Hey. with the path. Giddy up. โรสมัน alert อ่ะ เอาเปลี่ยนทางฮะ โอ้ไม่เห็น Take it easy. มันไม่ใช่ทางที่ซ้อมเลยนะเนี่ย อุ๊ย อะไรเนี่ย ไปโรสจอยก็คุมยากโรสก็ alert Go. โอเคโรสมันบั๊กอะโรสจ๋าพี่ขอได้ไหมโอ้ยโรสเอ๋ยโอ้ยอะไรเนี่ย Whoa. คือเวลามันจะไม่พออยู่แล้วเนี่ย Go. Spittoon! โอ้โห Hospital! เอาใหม่เลยปะไปโรส And he's up! With a thunderous roar, whose pounds ไป the ground. No legion of drummers could make such a sound. เล่นมั่นใจ
เล่นมั่นใจไปไม่ต้องไปสนไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจเฮ้มุมกล้องเหมือนจะแกล้งปะ Monsters, wildcats, bandits, tremble. ไปเลยโรสน้องพี่ไปเร็วไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไรไป Faster. เร็วไปClose. Will he last? Endure and keep pace. Not so โอ้โห fast. กว่าจะได้ เหนื่อยมากเลย A race of such style, such grace, such speed. To watch was a pleasure, a treat indeed. To honor our entrance, praise each fair knight. We shall feast from eve till dawn's first light. The finest of wine and food shall be served. If you've blood in your veins, เหนื่อยมากเลยนะกว่าจะได้ครับ โอ้โหได้อ่านม้าใหม่เหรอ Here, your price. A saddle adorned with your crest. ประดับด้วยตาสัญลักษณ์อีกแหละ By the way, my mate saw a man with white hair sneak out of my tent. Would you know who it might have been? No idea. How juvenile. Congratulations on your win. In stellar style, no less. I no longer regret I was not able to participate. Almost. We must drink to this. Come with me to the feast. We shall await Vivian together. Lead the way. So, any thoughts on Vivian? Her beauty's striking. That is not what I ask. Still too early to say anything I'd be willing to stand behind. Managed to figure one thing out. She uses powerful magic, masking เวท illusions. มนต์ลวงตาที่ You mean แก to ร่ง say she might in truth look different than she seems? Only guessing right now. Found some clues. Got me wondering if your beloved Vivian's not a Bruxa. A Ow. Bruxa? You mean a vampiress? Not sure yet. We've still some time before Vivian arrives. Let us drink. อ่ะโอเค To Vivian, may you find the means to aid her. To Vivian. When I first laid eyes on her, I finally understood what all those poems and ballads were trying to say. Love's not poetry alone. Sometimes it's prose. Sometimes it's just plain ugly. You say that only because you do not know Vivian as I do.
A life with her would be sweetness itself. Actually, you don't know her all that well either. อ้าวอะไรเอ่ย Your presence at this tourney is an affront to my honor. I demand satisfaction. Head to the nearest brothel then. Coward. Mounted combat in the main arena. I challenge you. ไม่ครับ Got business to finish here. We'll duel another day. You cannot refuse another man's challenge. It is dishonorable. You would be excluded from the tourney. Then what will become of Vivian? Coward. Fine. Main arena. See you there. May the blood I will spill wash away the stain of your cowardice. Let's get this over with. Quick. 3, 2, 1. Let's go. ต้องเอาชนะให้ได้เหรอครับ Come on. ผมไม่อยากทำร้ายเจ้าชายอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมุมกล้องก็เร็วโรสฟันไม่โดนอ๋อได้แต่ดาบเหรอโดนแล้วหนึ่งชึกมันโอ๊ยเราตีมันไม่โดนแต่มันตีเราโดนฮะเกิดอะไรปลายดาบไม่ถึงเหรอแกรอโอเค For reasons unknown except to them, the gods have chosen to punish me with defeat. But do not think your cowardice will be forgotten. มันเข้าใจผิดใช่ไหมคือตามเนื้อเรื่องคือเข้าใจผิดแกรอนะครับ Had to abandon your mother's camp back then because someone else needed my help badly. Couldn't refuse them. Didn't want to, in fact. You mean to say you had a secret mission, set off to accomplish it, having vowed to tell no one of its nature, until you did? Something like that, minus the vow. And, I'd still rather not divulge the nature of my secret mission. Can you accept that as justification? In agreeing to duel, you proved yourself a true knight. Thus, I accept your word as that of a man of honor. Glad to hear it. Now I got work to do. เรียบร้อยใช่ไหมพวกนี้ประกาศฮะ My heart swells to behold this beautiful celebration of valor and honor, and to witness you, who embody the chivalric virtues in your lives, strive for greatness. Yet, after a time of combat must come a time of peace and respite. Thus, I invite all who fought in the tourney to this feast held in your, and none other's, honor. And should any among you crave solitude, private tents await you nearby. The group melee shall take place on the morrow. Glory shall be within grasp for each and every one of you. The best among you shall have the honor to face our reigning champion, the famed Grégoire de Gourgon, victor of last year's tourney. Celebrate, make merry, revel as you will, yet be mindful of the trial that awaits you tomorrow.
หายไปจริงเหรอ Follow her. We shall meet in your tent before your last contest. You must help her. โอเคครับงั้นสำหรับพาร์ทนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดพาร์ทจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากชอบครับอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่าใครยังไม่ได้กดติดตามผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจะได้มาเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ